My country people, wetin I know be say social media before na to meet up with your old friends and people wey be say una go school together, you understand? But nowadays, social media na to meet with people when una go dey do bad together. Hello, my wonderful viewers. I greet you all with your time and depend on the location where you for dey watch me. The matter wey carry me come today na matter wey just dey go viral for social media. You understand? Na I say make I still chook my mouth put for the matter today. Na the matter be say na about KO family. I go like make we first of all listen to this audio, then we go come talk about this matter. We dey plan say we wan go kidnap. You remember when we talk about this thing of kidnapping or not kidnapping? So to me, somebody dey here wey dey give information. I say strong information about wetin we wan do. Make we no dey discuss am for here again. Make we no dey discuss am for here again. Make be say na if the person get a lady, make dey discuss am only with lady. Say see wetin we wan do. Make we no dey discuss am for here again. Somebody wey dey here wey dey tell dem wetin our plans be. Somebody dey here wey be say dey give dem information. E no fit come tell you say dey give information to Mabel. E fit be Mabel fans. E come take style come take join. I dey tell you. You see am so. Make e continue. Right now, in fact, right now, right now, right now, this very moment, before I finish my video, I know what I want to. I don go check all our conversation. Anybody wey no dey follow us discuss, I go remove am. Una no worry. Una no worry. Minus that, I no go dey. My people, that is, I go still replay the main place wey be say I want make we really listen to for this video. People wey dey plan to go kpake Osifo pikin, Osifo children, dem be mothers. How we take reach this kind place wey be say mothers dey find themselves for social media, automatically dem go gather themselves for WhatsApp group? Wetin dem dey plan to go kpake Osifo children wey dey Nigeria? Which kind mind we come get? Then we go come still come out for social media dey. I just bring this video make everybody listen, make we know the kind people. That is, trust no one, trust no one. And message wey I get for inside this video to go tell Mabel and Osifo be say make dem no stop to dey thank God, you understand, and make dem continue to dey worship God, to dey serve God wey dem dey serve, because as dem dey plan, God dey help dem dey scatter am, you understand? And Bible even still tell us say the heart of men is desperately wicked. How you go just get that kind mind say you wan organize go kpake another person pikin? Because why? Because of vava. My people, na Austria government na im hand over that pikin to that woman. I don dey follow the matter for a very long time, you understand? If to say dem no hand over that pikin to am, she no go carry that pikin enter house. You understand me? My people, abeg make we mind people wey be say we go dey organize ourselves with, and people wey be say we go dey waka with. Evil people, people wey no good too many for everywhere nowadays. Just imagine WhatsApp group for evil. Is that fair? Then we call ourselves mothers. Make Mabel and Osifo, make dem still dey do that good wey dem dey do. And una know the greatest problem for this matter wey no wan make this matter go down na the papa wey come out say him be Papa Valerie. You understand? Imagine the voice note say, what dem dey call am o, Promise. E say Promise lawyer dey this line, dey watch the video, and Promise dey. So automatically, all of them are ganging up to go kpake another person pikin wey be say, and you know wetin dey make me dey laugh be say, when dem know say na Europe dem dey, this voice note now, na heavy proof. My people, make we listen to the voice note again, then I go cut this video. Make una help us share this video, make people learn from this one. And KO family, no stop the good wey be say you dey do. Not because of another people, you understand, when dem carry this matter for head, dey hawk, dey waka for social media street like gala, you come say good wey you dey do, you wan stop am. No stop am. Na that good wey you dey do, na im God take dey fight for you. Make we listen to the video once again. I say strong information about wetin we wan do. Make we no dey discuss am for here again. Make we no dey discuss am for here again. Make be say na if the person get a lady, make dey discuss am only with lady. Say see wetin we wan do. Make we no dey discuss am for here again. Somebody wey dey here wey dey tell dem wetin our plans be. Somebody dey here wey be say dey give dem information. E no fit come tell you say dey give information to Mabel. E fit be Mabel fans. E come take style, come take join. I dey tell you. You see am so. Make you continue. Right now. Right now, right now, eh? Oh, to me, the plan say we wan go kidnap. You remember when we talk about this thing of kidnapping or not kidnapping? So to me, somebody dey here wey dey give information. I say strong information about wetin we wan do. Make we no dey discuss am for here again. Make we no dey discuss am for here again. Make be say na if the person get a lady, make dey discuss am only with lady. Say see wetin we wan do. Make we no dey discuss am for here again. Somebody wey dey here wey dey tell dem wetin our plans be. Somebody dey here wey be say dey give dem information. E no fit come tell you say dey give information to Mabel. E fit be Mabel fans. E come take style, come take join. I dey tell you. You see am so. Make you continue. Right now. Right now, right now, eh? Right now. This very moment, before I finish my video, I know that The heart of men is desperately wicked. Minus that, I know they Sorry. This one no be wetin we dey talk that day. No be this one. Say e get person we dey talk that day. No be this one. Say e get person wey dey here, wey be say dey carry the, wey dey carry, wey go fit dey here be spy, but nobody wan answer put for the matter. E get person wey dey here, wey dey carry the news dey come outside. God big sha. God is big. But this kind thing bad. Dem no use am take send the person message. Okay, wait o. I wish na come as in we, dem come talk say okay, dem wan go do the kidnapping. God forbid bad thing, I just dey talk am o. I wish dem come talk say dem wan go do the kidnapping. Na so the person for come carry everybody voice note wey dey here go send am give dem for outside. Say see person wey talk am, see person. Ha! God get the way wey take dey do something o. Dem still dey talk about God o. People just sit down, na amebo just full their blood. Boy, God forbid. No, you must play that one again. That one dey very interesting. Thank God say we no go. Guys, wait. This part is very, very interesting. Just imagine, just imagine. Then when dem dey plan evil, dem still dey talk about God. God get as e dey do something o. Make we still play on. Look at devil incarnate. Dey call amebo, dey call other people amebo. Na so this life be, no balance o. My gosh, abeg, una follow us laugh. But this kind thing bad. Dem no use am take send the person message. Okay, wait o. I wish na come as in we, dem come talk say okay, dem wan go do the kidnapping. God forbid bad thing, I just dey talk am o. I wish dem come talk say dem wan go do the kidnapping. Na so the person for come carry everybody voice. Una nyash go expose na, 'cause God don catch all of una. Say see person wey talk am, see person. Ha! This one na the one wey dey. God get the way wey take dey do something o. Hey, People just sit down, na amebo just full their blood. Let's say na this one get the picture wey her husband pikin dey and she, abi? That family picture. No, that one dey come. Okay, no be this one be the girl. The girl with the family. Boy, God forbid. We have one on her picture. Oh, no go really kidnap o. Hey, let me say God o, I for enter prison. My name for don reach. You go still enter the prison. No be say you for enter. Kidnap o. Hey, let me say God o, I for enter prison. My name for don reach prison. You know, your name don reach. Because this person is ready to do us bad. They wait for where we go us for hand. I tell you, but it surprise me. Me, I fear. The person is ready to deal with us. Because this one be say, ah, this ain't no kidnapping now. We shall be the fly. I be the little steady group. Na woman be that one, ah. I no fit talk, I no fit judge, na God na do the first. I no know what I go even talk because this thing don tire me. It's well o, ha. This one's a Please, I want to play this one again, please. Sorry. Page. Shey you dey I know the direction. Why? You guys are You guys cannot do it. When the thing don scare, say the main matter don arise, they bring am come out. We fit just dey greet for here, fit just dey talk for here, dey greet ourselves. But this thing don pass, be careful. I no go lie you, I don dey fear my head. Don't be tired, guys. Are you sharing? I think this is interesting. Hello, I'm with the lawyer. So he said, can we give the summary of the story the way you people want it to be written and the whatever? If you can just summarize it on this place so that he will know how to go about it. I've discussed with him. So he said, can you give the, was Valerie born in Austria? Was Valerie born here? You know, just a little summary of how the thing, that he knows what to do, but he wants to get a summary of it. My people, I just wan cut this video here. If una wan really hear the more audio, make una go KO Family Program page. Una go hear more audio. That is, I just see am as a mother, I felt so bad. Why group of mother go dey plan? Una dey saga una sef, fine, normally, everybody dey do im thing. To the extent of kpakeing another person pikin. Why now? Why? Make God just come, make everybody just go. Because the kind things wey come dey happen nowadays is mind blowing. Okay, my people, make I leave una for here. Eh? Please do us well by sharing this video. Make it go wide. Make a lot of people learn from this matter. Abeg, drop your opinion for the comment section. Whether wetin this group of people dey plan to do, e dey right or not. Share this video, make e reach KO family hand. Make she know say she no go stop the good wey she dey do. Make she continue to dey do the good wey she dey do, because na the good work wey she dey do and the kind heart wey she get na im make God still dey protect her. See you guys on our next one. Bye.